Kui viimasel ajal oleme sõitnud pidevalt elektriautodega, siis seekord on meil varuks midagi põnevamat. Lähme vaatamegi, mida Hanno Veldilt meile pakkuda on. ATV-ga sõitma minnes turvalisus ennekõike. Kiiver, kindlad, korralik varustus. Aga kuna ATV-ga ei ole mõistlik siin linna vahel sõita, siis lähme hoopis maastikurajale. Oodes on alguse saanud Hiinast ja kõigepealt hakkasid nad valmistama UTV-sid. Aga kuna UTV-d on Ameerikas hästi populaarsed, leidsid nad, et võiks ka ATV-sid hakata tootma. Ja siis nad viisid kogu selle ATV arenduse Ameerikasse, et oleks siis lõpptarbijale see arendamine võimalikult lähedal. Ja siis sa saad täpselt teada ju, mida kliendid tahavad. Aga poeme nüüd Oodese hingeellu natukene. Ees on kõikidel standardis vints ja kui on suurema mootoriga mudelid, siis siin ees on tegelikult ka metallist kaitserauad ja taga ka. 650-sel tuleb see lisaraha eest osta. Loomulikult on siin üleval ka eraldi pakiraam, kuhu saavad erinevaid asju panna. Järgmiseks, kõikidel mudelitel on selline uhke suurem radiaator, kus kivikaitse ja 2 ventilaatorit, et see jumala eest üle ei kuumeneks. Standardis on kõikidel mudelitel õliamordid, aga lisaraha eest saab ka gaasiamorte. Kõik veermiku detailid on täpselt ühesugused, vahet ei ole, kas tegemist on 650 kuubikulise mudeliga või 1000 kuubikulisega. Seega 650 on justkui natukene üledimensioneeritud, et see kannataks rohkem valu. Kõiki mudeleid on võimalik saada 2 erinevas raami pikkuses. See on siin pikem raam, kus siis taga on selline mugav iste ja kui sellest istmest rääkida, siis tegelikult selle kinnitus on üsna ebamugav just kasutamise mõttes. Ja kui siin taga on eraldi kohver, siis selle istme äravõtmiseks tuleb tegelikult kohver kõigepealt eemaldada. Unustasin juba peaaegu ära, et kõikidel mudelitel on ka käekaitsed standardis. Siis järgmiseks kõikidel mudelitel on siin peal selline plaat, kuhu peale saad erinevaid asju panna kinni ja kas või kohvri sinna peale panna. Järgmiseks on ka siin all olemas selline tihendatud kast, kuhu sisse sa saad panna täpselt sellised asjad, mis niiskust ei taha. Ja siis on veel kõikidel mudelitel standardis haagise konks koos pistikuga. Mugav on ka kasutada erinevaid nuppe, mis siin on olemas, ainult et seda parkingut on natukene keeruline peale lükata, selle jaoks on vaja jõudu, aga see ka stoperdab tegelikult gaasi vajutamise ära. Käike on seetõttu jällegi hea, mugav ja lihtne lülitada ja need lähevad igas asendis hästi kergelt sisse. Ja kui tahad, saad ka USB laadijat kasutada või 12 voldi pistikupesa. Standardis on siin juba ka LED, lähi- ja kaugtuled, et pimedas oleks mugavam sõita ja et tööd oleks mugavam teha, on siin väike pöörderaadius ja 450 kilogrammine reaalne kaal. Kusjuures see ATV on tegelikult üsna mugav. Selle vedrustus on üpris pehme, see ei raputa ja ma olin üllatunud, kui võimekas see on tagaveolisena. See läheb päris hästi mäest üles ja sõidab siin pehme liiva peal üllatavalt hästi. Ja loomulikult, kui nelikvedu sisse lülitada, no siis see on ikka väga võimekas. Ja see mootor, väga äge. See mootor on ka tegelikult väga mõnusalt selline jõuline ja sujuv ja lineaarne koos selle Kanadas valmistatud CVT variaatorkastiga. Ja no siin maastikul on sellega lihtsalt lausa lust sõita. Hea on ka veel see, et sellises jahedas sügisilmas on tegelikult siin peal väga mõnusalt soe istuda, kuna mootor, mis mu taguotsa all on, annab piisavalt palju just jalgadele ja mu tagumikule sooja. Seega on igati mõnus sõita. Ja no muidugi see võimekus siin maastikul, väga äge. Jälle mäest üles ja hopsti. Küll sõidab ikka lihtsalt. Ja muidugi
lenksu on ka vägagi lihtne pöörata, et ei ole siin vaja mingit jõudu rakendada. Käigud lülituvad kergelt ja üldse on niisugune väga hea lihtne aparaat, millega sõita just maastikul ja samas ka tööd teha. Ja kui nüüd siit mäest alla sõites see variaatorkast pidurdab väga mõnusalt hoo maha, et ei pea üldse siin jalaga pidurit vajutama, et oleks kuidagi ohtlik siit alla sõita. Kellel tekkis nüüd huvi sellise Oodese ATV vastu, siis Velt Motocenteris sellise ATV hinnad algavad natukene alla 6800 € ja loomulikult saab ka sealt korraliku varustuse.